ayat yang ke-45 dan seterusnya insyaallah yang akan kita bahas pada malam yang diberkahi ini dari surat Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa idza lanarikalane kila den ucapne lahum marang wong-wong mau ittaqu wedya ma baina aidikum azab sing ning ngarepmu wa ma khalfakum lan sing ning mburimu la'allakum turhamun kanthi takwa muga sampeyan kabeh dirahmati. Ning nyatane mereka tetap berpaling. Demikianlah ketika Allah Ta'ala sudah menghalangi hamba dari petunjuk, tiada satupun kata yang bisa mengembalikannya, tiada satupun usaha yang bisa membimbingnya. Wa ma ta'tihim min ayatin, lan ora teka min ayatin saking bukti-bukti, min ayati rabbihim saking bukti-bukti saking Allah, illa kejaba kanu wong-wong mau anha saking bukti-bukti iku mau mu'ridin padha melengos. Ya, maka bahagialah ketika Allah Ta'ala jadikan kita termasuk orang yang madhep mantep tur karep menyongsong petunjuk itu, menyambut hidayah itu, bahkan sebagai pelakunya, bahkan sebagai pendakwah kepadanya. Wa idza lanarikalane qila lahum, den ucapne den nasihati anfiqu mimma razaqakumullah, nafkahno belanjakno udhokno mimma saking apa razaqakumullah sing Allah Ta'ala paring rezeki marang sliramu kabeh. Qala alladzina kafaru, wong kafir padha ngucap, anut imu ana ta kita bakal paring pangan man marang wong sing lau sekirane yasyaallah Allah kersa amah bakal Allah Ta'ala paring pangan. In antum illa fi dhalalim mubin, in antum ora ana sapa sliramu kabeh, sangkaan mereka kepada orang yang beriman, ya, illa kejaba fi dhalalim mubin, ing dalam kesesatan sing kepara nyata. Wa yaquluna lan padha ngucap, mata hadzal wa'du, kapan tekane titi wancine azab, kapan tekane titi wancine kiamat, in kuntum shadiqin, lek sampean ki bener. Artinya dengan penuh penghinaan mereka meminta disegerakannya hari kiamat. Dengan penuh ejekan mereka meminta disegerakannya datangnya azab. Allah Ta'ala dawuh, ma yang duruna ora padha ngenteni illa kejaba sayhatan wahidah, sak bengokan tok. Ya, mereka tidaklah menunggu kecuali sekali hentak, sekali teriakan, ya, ta'khudhuhum sing bakal menghancurkan wong-wong mau, wahum sementara mereka iku ya khisimun podoe kere-keran. Ketika mereka saling bercentang perang di antara mereka, Allah hancurkan saat mereka lalai dengan kepentingan masing-masing. Fala mongko ora yastati'una mampu tausiatan ninggal wasiat. Kenapa azabnya itu tiba-tiba, baghtah,
Wala lan ora uga ila marang ahlihim yang keluargane yarjiun mulih dhisik. Ndak enek, sik aku tak mulih sik sane tundanen nek aku balik rene. Ora enek ngono kuwi. Ketika Allah Ta'ala sudah menimpakan azabnya, tiada satu kuasa pun yang bisa mengundurnya. Tak bisa mereka berucap sepatah kata pun, tak mungkin mereka berpesan kepada keluarganya. Wa nufikha lan katiyub fissur ing sangkakala. Fa idza tumadaan hum wong-wong mau iku minal ajdas saking kubur ila marang rabbihim marang Allah yansilun gumregah. Yansilun itu gumregah, bersegera, rekat. Dengan otomatis kafir pun juga bergegas. Maka bahagialah orang yang beriman karena mereka bergegas kepada kemuliaan dan nikmat dan surga. Adapun orang kafir mereka bergegas tapi kepada azab. Ya, demikian. Qalu padha ngucap, ya wailana, duhai cilokone kita. Mudah-mudahan bukan ini ucapan kita. Memba'asana, mensopo sing ba'asana gugah min markotina saking turu kita. Mereka kesal, kenapa mereka bangun? Allah jawab, hadza ma wa'adar rahman. Iki lho sing dijanjekne dening Allah Ta'ala zat sing maha rahman. Wa sadaqa lan bener sapa al mursalun para utusane Allah. Para utusane Allah bener, jujur. Apa yang mereka ucapkan adalah seperti kenyataan. Ya, demikian. Ingkanat ora ta ana illa kejaba sayhata wahidah. Ya. Nah, artinya untuk menghancurkan itu tak cukup, tak perlu kecuali sekali teriakan saja. Fa idza dumadaan hum wong-wong mau ladaina marang kita muhdharun den tekane. Sekali teriakan mereka digiring, dikumpulkan kepada Allah. Fal yauma ing dina iki dawuh Allah la tudlamu nafsun, ora ono awak-awakan sing dizalimi. Ndak ada satupun yang terzalimi. Ya, tidak ada kebaikan mereka yang tidak dianggap. Ya, tidak ada ketaatan mereka yang tidak dibalas. Tidak ada dosa yang lain ditimpakan pada orang yang tidak bersangkutan. Tidak. Karena Allah berfirman, fal yauma la tudlamu nafsun syai'a. Ing dina iki ora ana awak-awakan sing dizalimi sedikit pun. Walalan ora tujzauna ka balas illa kejaba ma kuntum apa sing ana sapa sliramu kabeh ta'malun padha ngamalaken. Setiap pribadi ya akan dibalas sesuai dengan apa yang diamalkan masing-masing. Sampai di sini dulu. Kita baca sekarang tafsirnya. Diam, gak barengan. Diam. Wa idza lan arikalane qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum. Ai maksudipun min ahwali al-barzakh. Itulah makna ittaqu ma baina aydikum. Bertakwalah, takutlah akan adanya azab di depan kalian. Ai maksudipun min ahwali al-barzakhi, saking keadaan alam barzakh. Wal qiyamati lan alam kiamah. Barzakh adalah pertama kalinya nikmat bagi ahli iman, di mana ia akan dapati amalnya
dirupakan seorang yang bagus rupanya, wangi baunya, ya, mendampingi dalam kuburnya. Adapun sebaliknya juga sebaliknya. Adapun orang kafir di alam barzakh, demikian juga munafik di alam barzakh, mereka tersiksa karena mereka tak kuasa untuk memberikan jawaban atas 3 pertanyaan yang diajukan oleh malaikat kepadanya. Man rabbuk wa ma dinuk wa ma nabiyuk. Wa ma lan apa ae fid dunya, pasiksan ning donya, musibah ning donya, minal ukubati saking pira-pira jenise ukubah, pira-pira jenise siksa. Mulai dari gagal panen, mulai dari kesehatan menurun, mulai dari terkuranginya dari sebagian keluarga, mulai dari kecelakaan di jalan bersama roda-roda yang berputar, mulai dari semua ujian yang dialami manusia dalam hidupnya. Maka semua itu tak lepas dari manusia sebagai penyebabnya. Tak lepas dari manusia sebagai penyebabnya. Kita teruskan. Sebagaimana ketaatan juga akan membuahkan kebaikan di dalam rezeki, kesehatan di dalam badan, ya, kelonggaran di dalam rezeki, dan seterusnya. Nah, ya, demikian. Kita teruskan. La'allahum yarji'un, supayane wong-wong mau podo kembali, ya, kembali kepada jalan yang benar, kembali kepada taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya kabar. Ya, kita teruskan. Kemudian ayat yang ke-46, ya, ayat yang ke-46. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Ya, wa ma ta'tihim lan ora teko min ayatin saking tanda-tanda kekuasaan Allah, min ayati rabbihim saking tanda-tanda kekuasaan Allah, illa kanu anha mu'ridin. Ya, a'radha an dalik, illa kanu anha mu'ridin, artinya adalah a'radha an dalik, mereka berpaling darinya. Falam yarfa'u bihi ra'san, tidak mau ambil perhatian. Falam yarfa'u bihadza ra'san, tidak mau mengambil perhatian. Ya, mendengar tidak, apalagi mencatat. Mencatat tidak, apalagi berpikir mendalam tentangnya. Walau sekirane ja'athum wis teka marang wong-wong mau kullu ayatin, sedaya bukti. Ya. Jadi walaupun Allah Ta'ala mendatangkan semua bukti tentang keesaannya, tentang kemahakuasaannya, tentang ia saja yang berhak diibadahi, yang lainnya tidak, nggak ada sikap mereka kecuali satu. Apa itu? Raduyan, melengos, muka. Oke, lek melengos cek rada apik, lek muka barang gila musibah. Ya. Nah,
Maka bahagialah kita, Allah Ta'ala jaga kita dari sifat-sifat yang hina ini. Walihada krono iku qal Allah Ta'ala dawuh wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Kecuali mereka akan berpaling. Wa filan ing dalam idhafatil ayat dipun sandaraken ayat-ayat ila rabbihim marang Rabb mereka. Jadi dalam ayat tersebut ya, perhatikan wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim. Jadi sandarkan ayat kepada Rabb, kepada Allah. Iku dalilun merupakan dalil ala kamaliha sampurnane ayat niku wau. Wa wuduhiha lan jelasipun ayat kala wau. Ketika disandarkan ayat itu kepada Allah menunjukkan apa? Sempurnanya ayat itu. Menunjukkan apa? Jelasnya ayat tersebut. Aja rame. Sini. Ya, demikian. Menunjukkan sempurnanya ayat, menunjukkan jelasnya ayat. Li'annahu sebab ya, ma abyana ora ono sing luwih jelas min ayatillah saking ayat-ayat Allah. Tidak ada yang lebih jelas daripada ayat-ayat Allah. Wala a'dhamalan ora ono sing luwih agung bayanan apane bayanan penjelasane. Dari segi kejelasan tidak ada yang lebih jelas daripada ayat-ayat Allah. Ya. Demikian. Wa innalan sak temeni min jumlati tarbiyatillah li ibadih. Termasuk wujud didikan Allah li ibadihi dumateng kawulane an ausola. Allah Ta'ala menghantaraken ilaihim dumateng kawulane napa sing dihantaraken dening Allah Ta'ala dumateng kawulane al ayat ayat-ayat tondo-tondo kekuasaan allati engkang yastadilluna biha mereka berdalil dengan ayat-ayat tersebut alama yang fa'uhum ing atase perkara-perkara sing manfaati. Ini adalah sempurnanya didikan Allah. Allah Ta'ala menghantarkan bukti-bukti kekuasaannya. Allah Ta'ala menghantarkan tanda-tanda keagungannya. Allah menjabarkan bukti-bukti rububiyah uluhiyahnya yang dengannya mereka bisa menarik kesimpulan untuk menggapai apa saja yang bermanfaat untuk mereka fi dinihim ing dalam agamane wa dunyahum lan ing dalam dunyane. Sehingga tidak ada ayat yang bermanfaat dan berguna kecuali ayat-ayat dari Allah Azza wa Jalla. Kita terusakan. Ayat yang ke-47. Wa idzalan arikalane qila lahum den ucapne marang wong-wong mau. Napa sing diucapne? Angfiku belanjakno, sedekahno mimma razaqakumullah mimma sebagian saking razaqakumullah Allah Ta'ala paling rezeki yang sampean. Allah enggak memerintahkan untuk mengeluarkan semuanya. Allah enggak ingin merampas harta yang Allah Ta'ala anugerahkan pada kalian. Tapi Allah Ta'ala hanya mewajibkan kalian untuk mengeluarkan sebagian. Min itu artinya sebagian.
Ai maksudipun minar rezeki saking rezeki alladzi ingkang manna bihillahu alaikum, Allah taala paring nikmat atas kalian. Walau sekirane syaa Allah ngersakne lasalabakum iyahu, Allah taala yakti ngrampas saking sampean. Allah kuasa enggak merampas rezeki tersebut dari kita? Enteng kangge Allah. Lempengan bumi digeser titik ngono ae, bangunan bertingkat yang jungkel kabeh. Butuh berapa menit? Kok menit? Paling 17 detik cukup. Di Suriah kemarin ada seorang yang miliarder, rumahnya luar biasa, apartemennya banyak. Dalam waktu 17 menit menjadi peminta-minta. Hartanya habis. Sehingga syukuri terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita. Allah mampu kok merampas dari kita. Ya. Demikian. Ya. Kala padha ngucap sapa alladzina kafaru, wong sing padha kafir, ndak beriman terhadap pahala sedekah, besarnya pahala sedekah. Lilladzina amanu, kangge wong sing padha iman, mu'aridina lil haqqi, bantah dumateng kebenaran. Muhtajina, berdalil bil masyiah, kelawan masyiatullah, berdalil dengan masyiatullah, masyiah kauniyah. Namanya masyiah itu adalah iradah kauniyah ya. Iradah itu ada dua, iradah kauniyah qadariyah, yang kedua adalah iradah syar'iyah diniyah. Iradah kauniyah qadariyah identik dengan masyiah. Jadi mereka berdalil dengan takdir. Piye dalile? Qala alladziina kafaru anut'imu, ana ta kita perlu ngowahi pangan. Man marang makhluk sing lau sekirane yasya'u, Allah ngersakaken sapa Allah at'amah, yakti Allah taala bakal paring pangan. In antum ora ono sapa sliramu kabeh ayyuhal mukminun, he wong mukmin, illa fi dhalalim mubin, kejaba dalam kesesatan yang nyata. Haitsu ingendi ta'muruna bidzalik, sampean perintah supaya aku nafkah, sampean perintah supaya aku sana. Ya, demikian. Kalian perintah supaya kami sedekah. Lah Allah taala ngersakne ora usah tak sedekahi, lek ya warek-warek dhewe. Ya saiki diwalik. Kowe ya ora usah mangan lho Kang. Lek Allah ngersakne lek ya warek to. Sawang ae segone. Kowe ya ora usah nyambut gawe. Lek Allah ngersakne lek bandamu lek nyampar nyandung salok san sundul wuwung. Ya, demikian. Hadza iki kabeh mimma yadullu, termasuk menapa ing nedahaken ala jahlihimul azim, bodhone cek nemen. Au utawa lek gak bodho tajahuluhum, etok-etok bodho. Al-wakhim, sing parah, bodho nemen utawa etok-etok bodho. Fa innal masyiata, mongko sak temene masyiah, yang dimaksudkan masyiah di sini adalah iradah kauniyah qadariyah. Fa inna mongko sak temene al masyiata, masyiah utawi takdir, laisat ora ana hujjatan dadi dalil liasin kangge wong sing berbuat maksiat abadan selamanya. Dikon sedekah, sing sedekah niku wajib rupane zakat, ya kudu ditokne. Aja sampai berdalil dengan takdir. Ora tak tokne gandaku lek Allah ngersakne wonge oleh mangan, lek panggah oleh mangan. Ora kudu teko aku kok, Kang. Ya, demikian.
Ini adalah salah. Tidak boleh orang melakukan maksiat berdalil dengan takdir. Karena ia juga bisa melakukan ketaatan berdalil dengan takdir kalau mau. Kata siapa? Lah buktinya yang lain bisa kok. Alhamdulillah aku tekon yang masjid dikenang takdir Allah Ta'ala. Alhamdulillah aku bisa nekani majelis ilmu. Bukankah kita berdalil dengan takdir? Dan menyandarkan nikmat kehadiran ke majelis ilmu adalah nikmat dari Allah Ta'ala, anugerah dari Allah. Demi Allah, seandainya Allah Ta'ala tidak mentakdirkan kita bertemu di sini, nggak bakal bertemu. Nah, apa sih yang membuat kita untuk bertemu? Nah, kalau Allah Ta'ala tidak menjadikan hal tersebut terjadi pada kita, ya demikian. Fa innahu monggo sak temene Allah, fa innahu monggo sak temene wa in kana fa innahu monggo sak temene wa in kana walaupun menapa kemawon syaa ingkang dipun kersakaken Allahu dening Allah kana mesti terjadi. Wa malan menapa kemawon lam yasa sing Allah Ta'ala mboten ngersakaken lam yakun mboten mungkin terjadi. Fa innahu monggo sak temene Allah Ta'ala iku makana paring kemungkinan, paring kesempatan, paring kemampuan, makana yumakinu tamkinan, memberi kemungkinan, artinya memberi kuasa, memberi kemampuan, memberi kehendak, memberi niat al ibadah dumateng kawula. Allah memberi kesempatan bagi hamba. Awake didadekne seger kuwarasan, ya toh. Pedae didadekne atos kabeh, bengsine bek ya ora gembos. Jalan lapang, ya, meripat ci iso nyawang. Ini kan kesempatan yang Allah Ta'ala beri. Tidak ada kesibukan yang menghalangi. Ini kan kesempatan yang Allah Ta'ala beri. Kita ulang lagi. Fa innahu ta'ala mongko sak temene Allah Ta'ala makana paring kesempatan al ibadah ing sedaya kawula. Wa atahum lan paring ing kawula minal quwwati saking kekuatan. Ma yakdirun sing kanthi kekuatan kala wau yakdirun tiang-tiang niku mampu ala fi'lil amri nglakoni apa sing dadi perintah. Ya. Kana dzalika menika sedaya ikhtiaron minhum kanthi pilihan mereka. Bukankah kita mampu berjalan? Bukankah kita mampu berdiri? Bukankah kita mampu mengangkat tangan? Bukankah kita mampu membaca Al-Fatihah? Bukankah kita mampu ruku? Kita mampu sujud? Kita mampu duduk? Kita mampu duduk sujud kembali sehingga selesai salamnya? La jabron, ora kanthi keterpaksaan lahum kangge wong-wong mau. Jadi Allah Ta'ala sudah memberi kesempatan, Allah Ta'ala sudah memberi kemampuan, Allah Ta'ala juga sudah memberi iradah, kemauan. Ya, untuk melaksanakan apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada mereka. Ya, demikian. Wallahu ta'ala alam. Wa atahum lan Allah Ta'ala sampun paring kekuatan, sampun paring hum ing kawula minal quwwati saking kekuatan, ma ingkang kekuatan kala wau yakdiruna kawula mampu ala fi'lil amri ngenyangi perintah. Karena ingat, Allah itu enggak akan mungkin memerintahkan hamba kecuali sesuai dengan kemampuan. Tiang niku umpama nyuwun sewu nggih, kula tak gawe contoh. Mampune mlaku mek gur 50 meter. Sementara rumahe piyambake kali masjid jarake 100 meter.
Mlaku 50 meter mesti ngledake. Kula badhe tanglet, napa wajib mlaku 50 meter? Kowe kuat mlaku 50 meter nuju masjid, teko tengah dalan ya wis urusanmu ngledak apa nyapa jempalian. Itu tidak diwajibkan. Kenapa? 50 meter berjalan ini bukanlah merupakan ibadah. Dia menjadi ibadah ketika sampai kepada jarak 100 meter. Dengannya ia sampai ke masjid. Kalau belum sampai ke masjid tidak disebut sebagai ibadah. Nah, sehingga dia tidak wajib berjalan 50 meter. Contoh kedua, Mekah niku arahe pundi? Ngalor napa ngidul? Ngilen. Kula badhe tanglet. Sampean kuat teko Jakarta atau di hari-hari haji? Jakarta lak kulon. Nambah titik teko Mekah. Titik napa rada akeh? Hah? Titik napa rada akeh? Rada akeh. Menjadi pertanyaan, wajibkah Anda ke Jakarta? Kan manistata'a ilaihi sabila. Kapan dia wajib berjalan ke arah barat? Lek mampu ilaihi. Sampai kepada Baitullah. Kalau nggak bisa sampai kepada Baitullah, Anda tidak diwajibkan untuk berjalan walaupun sama arahnya ke arah barat. Kenapa? Teko Jakarta itu hanya sekedar wasilah. Teko Jakarta yang dia wasilah ini tidak akan bisa menjadi ibadah dengan sendirinya. Ya, demikian. Kita teruskan. Wallahu ta'ala alam. Kita ulang malih. Mayak tiruna sing Allah Ta'ala paring kuasa sehingga nih kalian kuasa kalau wau mampu ala fi'lil amri nglakoni perintah. Wajtina bin nahyi ninggalaken larangan. Fa iza mongko ari kalane taroku mampu nglaksanane perintah. Ning nyatane taroku ninggalaken ma umiru bihi apa sing diperintah. Ya. Nah. Kana dzalika ikhtiaran minhum, kana ono ninggalne perintah iku ikhtiaron kanthi pilihan minhum saking wong-wong mau. La jabron duduk paksaan lahum kangge wong-wong mau wala kohron ora uga ancaman. Jajal wong sing gak gelem salat jamaah sampean takoni, sampean apa arep diantem iki wong lek arep budal ning masjid? Sampean takoni. Ora. Lah kok ora budal? Aku rasa-rasa nek Kang. Berarti karepe dhewe mau dipaksa kok ndak budal. Sehingga apabila Allah Ta'ala menyiksa mereka, gegara mereka meninggalkan apa yang diperintahkan, Allah itu tidak berbuat zalim. Kenapa? Itulah yang mereka lakukan dengan penuh keinginan mereka, dengan tanpa keterpaksaan. Tidak ada yang memaksa mereka. Wallahu ta'ala alam. Monggo azan rumin, kita terusakan bibar azan. Kita terusakan. Ayat ingkang salajengipun. Ayat yang ke-48. Ayat yang ke-48. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa wong-wong kafir mau, ya, mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ya. Wa yaquluna lan padha ngucap wong-wong kafir ala wajhi takdzib. Omongane niku ora ana tujuan liya kejaba nggorohne, mendustakan. Wal istijal lan kesusu.
tergesa-gesa. Ya, mereka minta untuk disegerakan. Napa ucapane mata utawi kapan? Mata utawi kapan? Hadzal wa'du janjimu iki. In kuntum shadiqin, lek janjimu ki bener. Ya. Ayat yang ke-49 Allah Ta'ala berfirman, ma yangduruna illa sayhata wahidatan ta'khudhuhum wa hum yahissimun. Qala Allah Ta'ala paring jawaban, la tastabidu dzalik. La tastabidu, aja sampai sampean nganggep adoh. Tenang men, Belanda masih di negaranya. Ndak. La ojo tastabidu. Seliramu nganggep adoh zalika tekane siksa. Fa innahu mongko sak temene siksa iku qaribun. Angqaribin, dalam waktu dekat. Ya. Buktine cedhek napa? Allah Ta'ala ndawahaken mayang duruna ora padha ngenteni illa kejaba sayhata wahidatan. Illa kejaba sayhatan wahidatan. Sak bengokan tok. Bengokane malaikate Allah. Ya. Wa hiya lan utawi dheweke iku nafkhatus sur. Nafkhatus sur, tiupan sangkakala. Trompet. Ya. Ta'khudhuhum ay maksudipun tusibuhum, sing bakal mengenai mereka. Wahum lan wong-wong mau iku yahissimun. Ay maksudipun wahum lan wong-wong mau iku lahun, lagi podo lalai. Anha saking tekani pasiksan. Rumangsa aman, rumangsa bebas, rumangsa kuwasa, rumangsa duwe kuwasa, maka mereka berbuat apa yang mereka ingin. Ya biasane wong niku lek ngono ki rasane lali saking bakal tekane siksa. Lam yakhtur ala qulubihim, ora kepikiran ning atine wong-wong mau fi hali khusumatihim, ing dalem kahanane mereka berdebat. Enggak terpikir. Datangnya siksa itu mereka enggak terpikir. Ya. Nah, wa tasyajurim, lan ing dalam kala mereka berbantah fima bainahum, ing antarane mereka. Alladzi ingkang la yujadu fil ghalibi illa waqtal ghaflah. Alladzi ingkang siksa utawi azab menika la yujadu, ora ana tekane fil ghalibi kebanyakannya illa kejaba waqtal ghaflah, hari kalian mereka lalai. Coba kita masih ingat gempa di Jogja. Ya. Ketika mereka ditakut-takuti dengan adanya tsunami, apa yang terjadi? Tahun berapa itu? 90 berapa? 99 atau 2001 kira-kira. 2001-an atau 2000, iya 2001 kalau enggak 2002. Mereka takut dengan adanya tsunami di Rokomburi, gempa Jogja melanda Bantul dan sekitarnya. Ya, demikian. Demikian juga saudara-saudara kita di Lumajang. Ketika mereka
pesta pora setelah larung sesaji ya di hutan bambu itu, sehingga Allah Ta'ala menguji mereka dengan pasir yang melimpah. Tahu-tahu di saat mereka tersibukkan dengan panen pasirnya, Allah ledakkan gunung apa? Gunung Semeru itu, sehingga banyak yang menjadi korban. Truk-truk juga masih tercelup di dalamnya. Kenapa? Demikian. Agar semua itu menjadi perhatian. Ya. Demikian juga apa yang terjadi di Cianjur. Posisinya adalah di saat mereka sedang berasik-asik siang hari. Allah perintahkan lempengan daripada bumi untuk sedikit bergeser turun, sehingga menimbulkan apa yang ditimbulkan. Ya, demikian. Wa idzalan arikalani akhadzat hum waqta ghaflatihim. Wa idzalan arikalani akhadzathum, menyiksa mereka, datang siksaan dumateng wong-wong mau, waqta ghaflatihim arikalani dalam keadaan lalai. Fa innahum mongko wong-wong mau iku la yungzurun wa la yumhalun. La yungzurun ora dinteni, wa la yumhalun lan di ora diwenehi tunda. Nggih, kok sik tak mulih, sik renek ngoten niku. Sik tak wasiat, sik saurung aku nggletak mati ora iso ngono iki. Nah, maka berwasiatlah selagi apa yang kau wasiatkan itu ada dan di dalamnya ada kebaikan. Ya. Alladzi ingkang la yujadu fil ghalibi illa waqtal ghalfah wa idza akhadathum waqta ghaflatihim fa innahum la yungdarun wa la yumhalun. Ketika azab itu datang di saat mereka lalai, mereka tidak ditunggu dan tidak juga diberi tunda. Fala yastati'una, mongko ora bakal mampu tausiatan paring wasiat. La qalilah mbuh titik wala katsirah laurake. Sik bandaku tak delikne ben manfaat saurunge aku mati ra iso. Mulane cik sehat, cik seger meger-meger, cik ngrangsang ning donya, itulah sedekah yang paling bernilai. Dalam hadis dinyatakan bahwa sedekah yang paling bermanfaat adalah anta tasaddaq wa anta sahihun. Naam sahihun, kamu sehat, kamu bakhil, ta'mulul ghina, kamu bercita-cita masih kaya, wa takhsyal fakar, dan kamu takut miskin. Itulah sedekah yang paling bermanfaat. Ya, demikian. Wala ila ahlihim yarji'un, lan ora uga mampu mulih ning keluargane dhisik. Maka ayat ini jelas mengharuskan bagi kita untuk senantiasa berhati-hati. Karena namanya maut itu datangnya adalah sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala tetapkan. Ketika datang maka tidak bisa untuk ditunda walaupun sesaat. Ya, demikian. Berhati-hatilah sebelum datangnya penyesalan. Ayat yang ke-51. Allah berfirman, ayat yang ke-51, wa nufikha fis-sur fa idzahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. An-nafkhah al-ula, adapun tiupan ingkang pertama. Nafkhatul faza, tiupan faza, wal maut, dan tiupan yang mengakibatkan kematian. Tiupan pertama dari sangka kala tersebut menghancurkan semua yang ada.
kecuali yang Allah Ta'ala kehendaki tidak hancurnya. Nah, wahadi anapun tiupan menika nggih iku nafkhatul ba'si, tiupan kebangkitan, wan nusyur lan tiupan kangge ngiring. Fa iza mongko ari kalane nufikha wis katiup fisur ing dalam sangkakala, maksudnya tiupan kedua. Tadi ada berapa tiupan? 2 tiupan. Tiupan pertama tiupan untuk menghancurkan semua alam raya dan jagat semesta. Jari wong Jawa gununge jugruk, segarane murup. Nggih. Bumine rata. Allah Ta'ala dawuh yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Ya. Sehingga enggak bisa mulih, ya Allah kula pengen mulih nanti. Dhisik kowe jek iso. Enek sing jenenge telon pelem sama iso mandek. Enek sing jenenge pasal brangkal kowe iso ngetem nang kono. Nyegat nang kono. Lah saiki pasare brangkal gak ono ya, Cak. Kaline yo gak ono ya, Cak. Roto. Gak bisa kembali. Nah, kemudian tiupan kedua adalah dikatakan di sini wahadhihi lan utawi iki iku nafkhatul ba'si wan nusur. Ayat yang ke-51 ini membahas tentang nafkhatul ba'si, tiupan kangge membangkitkan, wan nusur dan menggiring. Fa idza mongko alikalane nufikha wus katiup fisuri ing dalem sangkakala, kharaju mongko bakal metu minal ajdasi wal kubur, saking alam kubur. Masing-masing akan bangkit dari kuburnya. Ya. Yansiluna ila rabbihim, ay maksudipun yusriun, gagi-gagi, rekat-rekat, bersegera lil khuduri baina yadai, hadir ning ngarsane Allah. Ketika ditiup tiupan kedua, semua bergegas menghadap Allah. La yatamakanu, ora berkesempatan minata'ani, kosek ta'ani sik wa ta'akhur lan keri. Heeh budal sik Kang, aku tak keri. Kadang dijak salat jamaah ngono e. Heeh Kang, titip absene ya. Lah, titip absen, rumah samu absene nang sapa? Ketika Allah Ta'ala meniup sangkakala yang kedua, semua bangkit, semua bergegas, semua bersegera. Tidak ada yang tertunda, tidak ada yang pingin ke belakang, tidak ada yang pingin gosek, tidak ada. Semuanya bergegas menghadap menuju Allah Azza wa Jalla. Ya, demikian ila rabbihim yang silun. Ya. Nah. Qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Ketika mereka tiba-tiba gemberega, tiba-tiba bangkit, tiba-tiba beranjak dari kubur, tiba-tiba tergiring menuju Allah. Qalu wa fi tilkal hal, ing dalam kahanan menika yahzanu al mukazzibun, yahzanu bakal sedih, ora trimo sedih nggih, ning sedih. Sedih niku jare wong Tuban pol-pole sedih. Yahzanu bakal sedih sapa al mukazzibun, para pendusta. Wa yuzhirunan padha ngetokne al khasrata, kerugiane, wan nadamalan penyesalane.
Masing-masing akan menampakkan penyesalan, menampakkan kerugian. Wa yaqulun lan padha ngucap, ya wailana, duh cilakane kita, man utawi sapa ba'asana sing bangkitne kita iku min marqadina saking turu kita. Ai maksudipun min raqdatina saking paturon kita fil kuburi ing dalem kuburan. Li'annahu sebab waroda sampun dugi fi ba'dil ahadis wonten ing sebagian saking hadis. Ana sak temene ahlal kuburi ahli kubur. Ana sak temene li ahlil kuburi kanggene ahli kubur rok datan. Turu sakser qoblan nafkhi sak derenge dipun tiupe sangkakala Fisur. Jadi disebutkan dalam hadis bahwa sebelum hari kiamat itu ahli kubur diberi kesempatan tidur sesaat. Ya, setelah orang kafir sebelumnya mengalami azab yang pedih. Azab kubur bagi orang kafir itu azab yang langgeng, tidak sesaat. Napa buktine? Allah Ta'ala dawuh ngenani Fir'aun, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal azab. Enggak berhenti azab bagi orang kafir itu di akhirat, di kubur. Namun disebutkan di sini, di sebagian hadis disebutkan bahwa sebelum tiupan kedua ahli kubur itu diberi kesempatan tidur sejenak, sehingga ketika ditiup sangkakala kedua mereka gembrigah, mereka bangkit, mereka beranjak menuju Allah di saatnya penyesalan yang sangat mendalam. Dengan mereka berucap, ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Aduhe rugine man utawi sapa ba'atsana sing bangkitne kita mim marqadina saking turu kita. Ai maksudipun min raqdatina fil kubur. Ya, kenapa? Karena datang dalam sebagian hadis annali ahlil kubur, bahwa ahli kubur raqdatan punya kesempatan tidur qablan nafkhi fis-sur, saderenge dipun tiup sangkakala kedua. Fayujabun, mongko dipun jawab, wa yuqalu lan dipun dawahaken lahum kanggene tiang-tiang kala wau, hadza utawi iki iku ma wa'adar rahman, sing dijanjekne karo Allah Ta'ala zat sing maha rahmah. Wa sadaqa lan ngertenono benere al mursalun para utusaning sun. Ya. Jadi ketika mereka terheran-heran kok bisa bangun, kok bisa bangkit, kok bisa berjalan secara otomat menghadap kepada Allah, Allah Ta'ala menjawab, inilah yang dijanjikan oleh Allah dan benarlah apa yang diberitakan para utusan, bahwa masing-masing akan dibangkitkan, bahwa masing-masing akan digiring, bahwa masing-masing akan menghadap Allah, suka atau tidak suka. Ya, demikian. Ai maksudipun hadzal ladzi wa'adakumullah, ikilah sing dijanjikne karo Allah marang sampean. Wa wa'adatkum bihi ar-rusul, lan sing dijanjikne para utusane Allah. Bab napa?
janjine para utusane Allah niku ya janjine Allah. Bab para utusane Allah ora bakal janjekne kejaba sing wis dijanjekne karo Allah Azza wa Jalla. Ya. Wallahu ta'ala alam. Nah. Fadzahara mongko bakal jelas sidkuhum benere para utusane Allah. Walaupun ning dunyane digorohne. Walaupun ning dunyane jarene ummatun ummiyah ragodak ngitung. Sehingga mereka menggunakan ilmu hitung mereka, ilmu hisab untuk menentukan bulan. Sementara Rasulullah SAW dalam menentukan bulan sudah ada pakemnya. Apa pakemnya? Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kita teruskan. Ya. Fadzahara mongko jelas nampak gamblang pertelo sidkuhum beneri para utusane Allah ra'yal ain, mereka lihat dengan mata kepala mereka, ra'yal ain. Ya. Walalan aja tahsabuto anggap anna sak temene zikrar rahman, penyebutan nama Allah kanti nama Ar-Rahman. Di ayat ini Allah berfirman, hadza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Kenapa Allah kok tidak mengatakan hadza ma wa'ada Allah? Kenapa Allah Ta'ala tidak berfirman hadza ma wa'ada al-malikul haqqul mubin? Tidak. Tapi hadza ma wa'ada ar-rahman. Kenapa kok yang dipilih nama Allah Ar-Rahman? Ya. Dikatakan di sini. Wala tahsabulan ojo tok sangka ana dzikra Ar-Rahman, sak temene penyebutan nama Ar-Rahman fi hadzal maudhi wonten ing kesempatan menika limujarradil khabar, mek gur hanya sekedar berita. Enggak boleh disangka begitu. Ini tidak sekedar berita. Ya. Wa inna maning tetapi ne zalika iku sedaya li ikhbar kangge ngabaraken bi annahu fi dzalikal yaumil azim, sak temene ing dina sing agung iku mau saya rauna kabeh bakal ningali min rahmatihi, rahmati Allah di hari tersebut. Semua akan menyaksikan rahmat Allah. Ma la yakhturu fidz dzunun, ma apa-apa la yakhturu sing urung pernah kepikir fidz dzununi ing dalem angen-angen. Walalan ora hasiba memprediksi al hasibun para pemrediksi. Kaqaulihi ta'ala, kados menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah Ta'ala, al-malikul yaum al-mulku yauma idzinil haqqul rahman. Sama dengan ayat ini. Ya. Yaitu ayat firman Allah Ta'ala, al-mulku yauma idzinil haqqul rahman. Al-mulku sedaya kerajaan yauma idzin di hari tersebut. Nah, yauma idzinil haq di hari yang benar tersebut lirrahman mung milik Allah. Penguasa, kekuasaan hanya milik Allah. Ugi sami kalian menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah, wa khasya'atil aswatu lirrahman. Wa khasya'at lan bakal lirih napa al aswatu sedaya swara
iku lirrahman kanggene Allah taala zat sing maha rahmah. Gak enek sing wani clebang clebu. Walaupun ning donya penggaene tukang nantang Allah taala, ning akhirat gak wani, Cak. Kenapa? Karena mereka menyaksikan betul yang dikatakan para utusan, dan mereka dihadapkan pada dilema yang tidak akan berhenti berkepanjangan, azab yang pedih di akhirat nantinya. Ya, demikian. Wa nahwi dzalik lan sepadane mimma saking menapa-menapa ingkang yuzkaru dipun sebutaken ismuhu nama Allah Ar-Rahman. Ar-Rahman fi hadza wonten ing ayat menika. Ya. Demikian. Itu ayat yang ke-52. Ayat yang ke-53. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina mukhdarun. Ai maksudipun makanatil bi'sah, ora ana kebangkitan minal kuburi saking kubur illa kejaba sayhatan wahidah, sak bengokan. Yang fuhu bakal niup sapa Israfilu malaikat Israfil fisuri ing dalem trompet. Fatahya mongko bakal urip sapa al ajsadu sedaya jasad. Jadi kalau Israfil sudah meniup di sangkakalanya, sedaya jasad niku urip. Nggih. Fa'idha mongko dumadaan hum sedaya jasad iku jami'un sedayane ladaina marang kita muhdharun kahadiraken. Gak enek sing cek ning WC, gak enek sing ndelik ning sor longan, gak iso ndelik, Cak. Nggih. Gak enek sing titip ceklok, gak enek. Hadir yo hadir beneran. Dunia saat ini kan kadang hadir mek gur ceklok tak. Lah nyapa? Dulan yang tukang fotokopi dikopi napa? Sidik jari. Enten ngoten niku Ustaz Andi. Oh, tak omongi sampean. Berarti sidik jari digawe diplek kena. Jadi itu lemah itu ya, ceklok pakai sidik jari itu lemah. Ya, biometrik yang insya Allah lebih aman. Ya, nah, masya Allah, Allah maha sempurna, dan Allah memberi kesempurnaan bagi setiap makhluk. Biometrik setiap makhluk itu enggak sama loh ya, bukan hanya sidik jarinya saja. Cekungan di wajahnya, jarak antara mata satu dan yang lainnya, suratan yang ada di sana itu tidak akan sama antara satu orang dengan yang lain. Orang kalau sudah dideportasi, walaupun tahun berapa dideportasi, kembalinya rono ra iso Kang. Lah nyapa? Aku tahu dideportasi ya Mati. Negara Arab Saudi begitu canggihnya. Ya. Demikian. Kita terusakan. In kanat ay ma kanatil bi'sah minal kubur illa sayhah wahidah. Yang fakhu Israfilu fisur fatahya mongko bakal urip sapa al ajsad sedaya jasad. Semua jasad bakal bangkit. Fa'idha mongko dumadaan hum sedaya jasad jami'un sekabehane ladaina marang kita ing ngarsane kita iku muhdharun kahadiraken. Gak ada yang absen. Al awwalun makhluk sing dhisik-dhisik
wal akhirun lan makhluk sing guring-guri kabeh hadir. Ya menungsane ya jine tanpa kecuali. Wal ingsulan menungsane wal jinnu lan jine tanpa kecuali. Liyuhasabu supaya bakal kahisab ala a'malihim ing atase amal-amal masing-masing. Allah Ta'ala bakal menghisab amal masing-masing. Ya, demikian. Ayat yang ke-54 dengannya kita tutup pertemuan malam kita malam ini. Fal yawma la tadlimu nafsun syai'a, la tudlamu nafsun syai'a. Fal yawma mongko utawi dina iki la tudlamu ora bakal kazalimi sapa nafsun awa-awaan syai'an sedikit pun. Jare wong Jawa becik niku ketitik cak. Jenenge Allah iku mesti ketara. Itulah makna firman Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Fal yauma ing dinane iki la tudlamu ora bakal kadzalimi sapa nafsun awa-awaan syai'an sedikit pun. Piye diarani terzalimi? La yungkosura bakal kakurangi min hasanatiha saking kebagusane. Tidak ada amal baik hamba yang terkurangi. Ya. Walalan ora bakal yuzadu katambahi fi sayyiatiha ing dalem kedosane. Jadi dosanya tidak akan ditambah. Sebagaimana kebaikannya tidak akan terkurangi. Kalau kebaikannya dilipat gandakan, 1 diganjar 10 kali, sampai 700 kali, sampai lipatan tak terhingga, itu hak Allah untuk membalas lebih dalam kebaikan dari apa yang mereka amalkan. Karena Allah Ta'ala adalah asy-syakur, zat yang maha bersyukur. Menungso saking senenge umpama nguwai spesial gift utawa tip berlipat-lipat dari gaji, orang mek gur gaji 13 lah ya. 700 kali lipat berarti gaji keberapa? Renek ngono ki perusahaan sing godak lan mampu. Ning Allah Ta'ala ora mek gur 700. Wallahu yudhaifu lima yasha. Napa artinya yudhaifu? Melipat gandakan. Tak terhingga. Maka tidak ada yang pernah rugi orang yang bermuamalah dengan Allah Azza wa Jalla. Ya. Demikian. Layung kosura bakal kakurangi min hasanatiha saking amal baguse. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Enggak akan terbuang, enggak akan. Sehingga walaupun orang tidak memberikan subscribe pada amal kita, orang ngetok nih terhadap amal kebaikan kita, gak usah sedih sampean. Kenapa? Cukup amal kita itu diketahui oleh Allah. Itu sudah segalanya. Ya. Wala yuzadulan ora bakal katambahi. Nah. Wala yuzadulan ora bakal katambahi. Ya. Fi sayyiatiha ing dalam kealanane. Hamba tidak akan terazab kecuali sesuai dengan apa yang mereka amalkan.
Ya. Demikian. Wala tujzauna lan ora bakal kabales illa kejaba ma apa-apa kuntum sing ana sapa sliramu kabeh iku ta'maluna padha ngamalaken. Kalian tidak akan dibalas kecuali seperti apa yang kalian amalkan. Ya. Faman monggo sapane wongi min khairin saking kebagusan au utawa syarrin kealanan. Baik dan jeleknya kembali kepada masing-masing. Sesuai dengan apa yang mereka amalkan. Faman monggo sapane wongi wajada sing nemoni khairon kok amalane sae. Ora mek kurangger pripun sae napa sae? Sae. Lha nyapa? Gek enek pilihane kok. Jajal duwe pilihan. Sae napa awon? Mesti enek sing muni awon. Nyapa kowe muni awon? Lah jare sae napa awon? Nomo sok maling tak arani sae. Nah. Kita ulang malih. Min khairin saking kesainan au syarrin utawa kealanan. Faman mongko sapane wani wajada sing nemoni khairon kok apik amali falyahmadillah. Mongko becik supaya memuji dumateng Allah. Bab saine amal merupakan anugerah nikmat saking Allah. Ora mergo gantengmu, ora mergo pintermu. Mboten. Nggih. Waman lan sapane wonge wajada sing nemoni syarran au utahi ghaira dzalik liyane niku fala mongko aja ya lumanna ngilokno illa kejaba nafsahu awake dhewe. Enggak usahlah mencari kambing hitam. Karena semua harus bertanggung jawab atas dosa dan kesalahan dirinya. Wallahu ta'ala alam. 10 ayat sudah kita baca. Adapun ayat yang ke-55 maka ini adalah perincian dari apa yang dikukuhkan di dalam ayat yang ke-54 di mana masing-masing akan mendapatkan sesuai dengan apa yang mereka amalkan, baiknya juga sesuai dengan baiknya, jeleknya sesuai dengan jeleknya, lalu diungkapkan tentang ahli surga dan kenikmatan yang ada di dalamnya. Kemudian ahlu neraka dan beratnya, pedihnya siksa di sananya. Maka semua itu insya Allah akan kita bahas pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik bagi kita untuk berkesempatan menyempurnakan pembahasannya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.